clean it. Even if your dog thinks it's a toy, we can clean it. Cif Infinite Clean with probiotics technology. Clean surfaces throughout your home.
Forgéad fáilte isteach táid ag tacht chomh bio ó leithol na hhéir an fefe chuig an seo i Lochgarman. Táid is stig in onad scoil Colasta na Turverte an seo i Lochgarman agus muid is sroth bio os na Comórtais. Táid an seo chun Comórtas dearnach an láineh ón onad áirithe seo sin Comórtas na Fidile do roioine idir 5 bliana déag agus 8 bliana déag agus idir fad san nóíoch go churn Frontius Vic Sivna. Táid is sroth bio Haintar TG Cahar agus Facebook TG Cahar agus Facebook Flacheol. Díomh a chuirde is Misha Frieda agus tá mé rais liv a ríis den Comórtas dearnach mar dúirt mé ón lá inneomh ba mud liv a mórach go Devon agus idir seo níos túisce inneomh fééis de mór ceol líl an seo ach onna de bháin ach seo an méid a bheith roing den deire seachtainna. Táid an seo mar dúirt mé go leiscéil tá 5 an sin agus táid an seo ag an Comórtas Fidile ba mud liv a ríist mórach a Comórtas na Manny Céilí a teachchuh ón dóm. So gá Comórtas tá fanta ón trotha beo ach tá líon mór onad timpeall an bháile agus tá cinnte go bhfuil scoithain cheol le clostal i ngach an caunal den máile seo. Táid rééis sílam na túsa chuirlis an Comórtas áirithe seo, so ní mis chun fánach de bladrail an seo ghaach mar síos go dtíon tardan an is chuig de sinta ní chnéile. Dí chuí ba chuine úsle agus fáilsa isteach chuig Flacheol na Héireann in seo i Lochgarman. Tá is beor lína ag an Comórtas Fidil faoi 8. So welcome everyone. Are you having a great time? So far so good. Well done. So welcome to Flacheol na Héireann in Wexford. We're live online at the Fidil Under 18 competitions. Our adjudicators today na Multari Inne na Claire Quinn agus Claire Ann Kearns. So just a couple of fógra, some housekeeping announcements before we start. So just dinnig cínta go bhfuil phone póca muchta, so please switch off all mobile phones. Dinnig cínta fannacht iver síchan nuair tá na homóirí ar an státe, so please remain seated while the competitors are up on stage. Agus na doras éilethe, so the emergency doors. So if in a case of an emergency, which I hope there won't be, the door where you came in and the door there to my left. Agus sin. So tá má chun an rolla a dhéanamh inis, I'm going to do the roll call. So, Omahor Ivre Hean, number 1, Ciara Noonan, O'Neill Malcolm, Maryland, US. Anseo, very good. Omahor Ivre Do, Ben McCabe, Cuimh na Gomórach, Port Lordige. Anseo. Ivre 3, Avi McGovern, Cavan Town and Cavan. Avin and Ja. Ivre Cahed, Ashley Meehan, Sean Tracy and V. Anseo. Ivre Cuig, Jack Deline, Dura Bearfield and Chlár. Jack and Chop. Ivre Shea, Beth Bryson, St. Paul, MN, US. Beth and Chop. Ivre Schacht, Imogen Miller, Irish Minstrels, Scottish Region, Britain. Hiding there somewhere. Ní fós ar déanús. Number 8, Ivre 8, Michal Minogue, Kinvara Galia. Anseo. Ivre 9, Laura Scott, Camross Leash. Anseo. Ivre 10, Olivia O'Donnell, Rosslee Farmanach. Ní fós. Ivre 11, not competing. Ivre 12, Finton Kelly, Rafferty Madden, New Jersey. Ní fós. Ivre 13, Lockhart, Maiarty, North London, London and Southern Britain. Lurcan, okay. Agus Ivre 14, number 14, Clodagh Crowley, Lacia Galia. Clodagh and Ja. Ní fós. Okay, so we're going to start now. Omahor Ivre Hean, number 1, Ciara Noonan, O'Neill Malcolm, Maryland. So Bula Bosco Ciara. And just before we start as well, if the competitors can go into this door here and around. We like to get our steps in every day.
Okay, Guramaha got in Chinkira. Omahor Ivredo, competitor number 2 is next. Ben McCabe, Creve Nagamorach, Port Loriga. So Bulabaska Ben.
Gurmila Mahagad Ben. On Kate O'Mahorala, the next competition coming up here is Ividit 3, Aveen McGovern, Cavan Town, and Cavan. So, Bula Buska Aveen.
Well a chuirde tá sé ráite go hena in sa mórtais eile tárá ag na homothirí gan a bheith tafata agus tá an cinine sin déanta ag an géad amthir eile mar sin tá muidir chun brise beag go hóga ach fannaí ling ba muidir gon chéad duine eile. Feicimid si bh gan cúpa nómad.
Gur míle maithe go sin náising. An chéad amthile, the next competitor up here is Ivida Cuig, number 5, Jack Deline, Dura Bearfield an Chlár. So bula bus an seo go Jack.
Nis gur maithagad an sin Jack. An chéad ó Mahorella, the next competitor na Ivor Shea, number 6, Beth Bryson, St. Paul, MN, US. So bula bus go Beth. An sin.
gur mágad an sin bet. On chéad Horella, the next competitor, na Ivra Shacht, number 7, Imogen Miller, Irish Minstrel, Scottish Region, Britain. Turbulabus, round of applause for Imogen, Ivra Shacht.
Nishgur Mahagadan Chin, Imogen. I'm just going to do another roll call. If you're here, can you just check in with Barclay down at the door there? So, Ivid Idze, Olivia O'Donnell, Rosley Farmanach. Ivid Adoyeg, number 12, Finton Kelly, Rafferty Madden, New Jersey. Ivid Trideg, number 13, Lorcan Moriarty, North London. Agus Ivid Cardeg, Clodagh Crowley, Laca Galia. So if you want to check in with Barclay, Barclay's down there at the end of the door. Okay? So Leanna Muzarai now, we'll keep going to the next competitor. Ivra 8, Omahor Ivra 8, number 8, Mihal Minogue, Kinvara Galia. So Bula Buska Mihal.
Nis gur míle maithagad Mícheál. An chéad amthór eile the next competitor ná Ivran Nui, number 9, Laura Scott, Cam Ross, Leash. So búla bus go Laura. An sin.
Gurmila Mahagadachin Laura. I'm just going to do another quick roll call here. Ivradoyag, number 12, Finton Kelly, Rafferty Madden, New Jersey. August, Ivra Carhazeg, number 14, Clodagh Crowley, Laka. Could you please check in there with Barclay at the end, at the door there? Barclay's waiting for you, if you can check in. Okay. Okay, Lana Mudarai, we continue. Lashiched Omahor Ella, the next competitor, Ivra number 10, Olivia O'Donnell, Rossley Fermanach. So, Bula Bosmore go Olivia.
Is gur míle maithagad an sin, Olivia. Now I'm going to do another roll call again. Ivra Doyeg, number 12, Finton Kelly, Rafferty Madden, New Jersey. Agus number 14, Claudia Crowley from Lacka, Gallia. If you're here, would you let your Sparkly know there that you're here, okay? Gur míle maithagad. Okay. Slandan with the Rhinish, we'll keep going. Omahor Ivrit Trideg, competitor number 13, Lorcan Moriarty, North London, London and Southern Britain. Okay, Bulabus, go Lorcan.
Nishgur Mahagad Lorcan and Chin. Another roll call, Canala Arish, number 12, Finton Kelly, Rafferty Madden, New Jersey. Will you please check in with Barclay there at the end? Ivra Doyag, number 12. Agnishak Lantarai, continuing on. Omahor Ivra Caharzeg, number 14, Clodagh Crowley, Laka Galia. So Bula Bosca Clodagh.
agad na sin Clóide. I do another roll call Irish, Ivra Doyeg, Omahor Ivra Doyeg, Finton Kelly, Rafferty, Madden, New Jersey. Omahor there, that is the last competitor. So Tamachon on Comorta Sachunya Osculse Inish if a Chuig Numadig, going to keep the competition open for 15 minutes. I will call again on Finton Kelly after 15 minutes. If he's not in here, then I will close the competition. So Bemazarash, Trish, Chuig Numadig will be back in 15 minutes. Well, mar dúirt Jacinta an sin, tá muid fannacht ar Omahor a bháin, Cera Omahor déag a bhí sa glór, duine bháin na churnúil doing nachmeach si a tacht chuig an gomórtas, agus tá duine bháin nachhfuil scéal cloiste agin go fóil. De réir rialacha an chomórtas is féidir an chomórtas a chunáil ar oscailt ar úsféid ama cúig nóméid déag. So tá siad chunéis sin íanamh baimid a fannacht tamlín eile, tá muid chun brise beag a hógáil, ná himig í ró ada uing baimid a rais i gang cúpla nóméid. Well, a chuirde táid fós a fannacht an seo, táid a fannacht ar Omahor, níl an sé scéal defnathe nachhfuil sé a tacht, ach sílam go bhfuil nuacht ag an a tacht chuing, agus is gar go méid an scéala sin a tacht chuing an seo sa hála. Ach fad táid a fannacht ná dénig í darúd go maiid is créile bio tróna mórach ar haintóir TG Cahir, agus ar Facebook TG Cahir agus Flacheol ó bhuach fointe chomórtais Flacheol na héireann fithe cúig ba me de tachóibh ó chomórtais síintear na maní céilí ag a sé a chló tróna mórach. An dóm hail chus áin na sláine, tá spás an go sús le ráhíle duine agus is ána bheith muide chun na eáil cé a bhuachas an chomórtas mór sin ar nóid be é banna céilí bartla ó fleharta ó chunda childara a bhuaig an mór chomórta sin inarig. Ní fis cé go bheith an na mórach ach bígí ling agus bh iomad ar fad amach. Cearcalóir fad táid a fannacht ar scéal an seo táid consúl sír a chahabh ar comórtas a bhí a going inné sin comórtas an chantartín dus na gdaoine óga idir 2 bliain déag agus 5 bliana déag.
Well bin agah buachpointí an chomórtais dus na daine óga ar an gantatín idir chábblion déag agus cúig bliana déag agus ar nói ba í fianna ní léime as ballybáid I gúnda uafáile a bhuaig an chomórtas áirithe sin aga muilista go bheith chuirde gur bhuaig an cailíonn céine chomórtas an bhilógin san ísgrúpa céine chomá so chogordas ocrí le fianna agus thula mé freisin groisí mar chuid go grúpa ceol a tháinig sa tríomháit so tá si golarráis go cúnda uafáile agus neart bán agus óráid agus cuilerad réile ceúra an sin in Ballybáid, Tá cinnte go maiid siad in Danimálís in Ballybáid an tachtain se chun. Fad táid de fannacht agus baimid de fannacht píisi beag eile, táid consúlacha habh siar ar chomórtas na dríréid, ceol tír de chomórtas daoine fásta a bhí anna inné.
Bin agah buachhaintí ó chomórta síontir ceol tír a bhí ar siúl an seo san ionad seo in é, agus ar nó bí iad Áine Fox, Aidan Hughes agus Cathal Walsh as Caisleán Uara I Gundé Bhuio a tháinig chun cín agus a bhuaig chur na féile sa chomórta sin in é. Chomórtas eile bhí ar siúl san ionad céine seo ar maidin ná chomórtas an tunnachan das na daoine óga idir 5 bliana déag agus 8 mbliana déag. Caimid súil ar buachhaintí an chomórta sin anois. Bhfuil bin agah na buachhaintí ó chomórtas an tunlachan a reachtáú an seo ar maidin. Bhí omathóir amháin ná airigling a hafada agus ba ise a tháinig chun cín agus a thugléí Curran Pure Fresh Dairies gan mo leiscéal.
Péro the Irish fui malacht felladori wio is cínta nach bhfuil éon bhealach cheoltóirí mio. Mio a tháinig chun cín I comórtas na díréid agus mio a tháinig chun cín an sin agus be I Nicole Kilkenny an gláirseach nó an grit a tháinig chun cín. Agus tám cínta go meach a hathair Noel Kilkenny ceoltóir ionach as Cashel na Mhara nach mar an bannach dé leis a bheith an bhródúil agus é fechant Nicole a tuairteáile gradam go Cashel na Mhara. An is chuirde táid fós ag fanna tar scéile os na moltóirí, agus fadas táid a fannacht, táid in is consúil siar a chur ar an gomórtas áirithe seo comórtas na bhailíní, comórtas fidal, daoine óga idir 5 bliana déag agus 8 bliana déag.
Well, bin agah na homathóirí go léir agus fad a bhí an fís an sin a ré formar scéile go bhfuil cinenne déanta ag na moltóirí, cinenne crua go deimhin sa táid chun gold tíos chuig an ádan chuig gur sintaí chanéile go bhuichmasach cé ó thorthas lo chun frontias bhí cifne. Gur míle maithagaí ar fád as fannacht. Thank you all for waiting. We got confirmation there that number 12, Ivra Doyag, is not competing. Okay, so Shinnon Comórtas dúnsa, so the competition is closed. Bawalanish Solomes na Thuri and Gura Mahagut. I just want to thank everyone first before we give the results out. Gura Mila Mahagut, thank you to all the volunteers down there. So a big bullabus to the volunteers. Without them today, it wouldn't have been a success. Bawalam Gura Mahagut la Margaret Gavin and Cha, vi anwa Edinburgh the Lacklish the Multary. So thank you, Margaret. Bullabus go Margaret. Agus freshen to Barclay Gavin, Agus Michael Brennan down there who are stewarding all the competitors up here on stage. So Gurmila Mahagi and Vertsagi. Anish, I'm going to hand you over Guzi in the Multary. So our adjudicators today are Claire Quinn, Agus Claire Ann Kearns. So Gurmila Mahagi. Margaret Jacinta. Díomh Gwine Ushla. Comórtas ionach bhí ann inniu agus I'd like you to give a bullabus more than a ceoltóirí a bhí ar an stáitse inniu. Bhí sé ionach. So I'm not going to delay Shahid na Turhi. These are the results today. In third place, Astura Bearfield's Jack Deline. Regardless, Jack. Once you don't fall. Sadara Auch. In second place, we have Olivia O'Donnell. Well done, Olivia. Agus the Céad, the winner today of the 15 to 18 fiddle, our All-Ireland champion is Clodagh Crowley. Well, sin aga bheith an churnar gol go gáileh an uair seo, Clodagh Crowley as lecha in gáileh a tháinig sa chéad áit an sin agus a thug léi churn frontias bhí cibhne i gomórtas an bhailín faoi 8 Sa tarna háit bhí Olivia O'Donnell as fearmánach agus sa trí háit Jack Deline as conde an chlár. Scothan cheol a bhí an sin caiid an fear ard, mulla mór das na ceoltóirí óga go léir, agus go deimhin das na múntóirí agus na tuismóirí a churns obair chrúi is teach lotha. Scot na ceol mar dúirt mé máistrí is anna daine seo agus nuair a chuoineann tú nachhfuil siad ach faoi 8 is cinnte go bhfuil an todhachaí ansláán. Well, sin an bhfuil uinge an ionad seo, baimid libh amórach ná déanaigí dearad don chomórtas mór na Banna Céilí, baimid ag strothú beo ar hainteoir TG Cahir, ar Facebook TG Cahir agus ar Facebook flaiciol ó na 6 chlog ón dóm an seo i Loch Carman Bígí Ling. Fethe cuaig baimid bro ar TG Cahir agus ar hainteoir TG Cahir ag leirte sé ní gama leiscéil lá fada déanta going an seo le Aoife agus Dirin agus Pádar Tom cinnte go mbeidh crack agus scléapís an sin agus scothan cheol agus an áran agus dása so bígí cinnte túnálasteach an sin chumá céine.
Well, sin bhfuil weimse ón ionad seo, so weimse ó Jacinta ón grú ar fad, má bhuíochas libh as fánach ling agus tásúla go mbeidh ihe ionach agah má tá si bhí luch garman, mór bhfuil si bhí luch garman mar dúirt méid túna gíos jackatí dí gahar ball. Slán go fóil.